الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénda cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, tamam somosto gunare maf ata formok, amin. Añára zindigit mare zani goijjí, no zani goijjí, tamam gunare Allah maf gori dok, amin ya rabbal alamin. Hayator zindigi ennán mare Allah subhanahu wa taalar hukum ahkam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gori faribálla toufik enayet formok, amin. Mar Hazrat ol, aziya onorar hedmotot mare part 206 nombor part loiyóre cumar óilam. Allar waste hoiyún, onora yó Allar waste hámica fúno de endilla fúniyún. Ar zeddur faro eddur onora share goriyún, kome saccai lok fafan. Ar zin niki hobora hobori tuli, ziba indutti hobora hobori zin niki eçe tuli no farir, onora hoi faro yar agoti hoggúa group WhatsApp ot mare mane ki delete gori felaiye. Toi yíanolla ehón areggúa group ziba niki kúllilam, e group iba óilde latest update, iban mare añí kessú video call eçe dahái no fari de video call héçe tuli. Toi onorare añí link diyún, video ibar lamat mare onora fottí zone link ore sibiyóre join óiba. Toi hobor ókkol héçe tuliyún mar Hazrat ol, inte onora hobor ókkol sai fariba. Toi zin niki añára eçe tuli no fari, guideline or hélaf ó, endilla hobor ókkol riya. Toi aziya añára part 206 nombor part ot mare kessú war or update hoi onorare. Turki loiyóre, Israel loiyóre, 7 October lóti uñrotti mane ki muzubanit mare tara alok ói giyói, mane ki danda no gorer, business no gorer, honókken lenden no gorer. Mane kome cánti fafan, tamam duniyar musolmane cánti fafan. Toi Erdogane cisiyánor cánor mare tar mane ki foreign minister e time to time update ókkol der, añára loi Israel loi honó lenden no gorí, kiyólla añára utón foijjonto lenden no gorí Israel loiyóre, zetón foijjonto Gazat mare kotala kotoli iginore bon no gore, tar biri foijjonto uddá cisigin hoiyil. Toi mar báin ol, tamam duniyar musolmanor as óilde sirif ekkán óilde Turki, ekkán óilde Saudi Arab. Tamam duniyar musolmanor as e duiyan zagat mare. Toi e duiyan zaga zodi 7 October lóti aziya foijjonto hámoci táki de óile mar báin ol, toi manúic ókkole sini faijje saccai hoddúr de yián. Ziyán maincé no buziyóre bafa sinta goijjé yián zehenotte maincótte kore ummid aca uri giyói. Toi mar báin ol, 7 October lóti aziya takriban 29 tarík foijjonto onora hárkot ókkol dikór Israelor hondilla goríyore tobah borbadi. Mane ki honóggua time ore te borbad no gorer, hár time ore hoçé use gorer Gazar mozlumor de, Filistinor mozlumor uore. Toi mar Hazrat ol, ekkán hotá yián mare zehenot mare foijjé, onorare sáte sáte añí hoi di. Kiyamot otón foijjonto no óibo, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarakor zuban. Zetón foijjonto duniyat mare zulum am no, kotol am no. Aziya zin niki jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame zikir goijjé cisigin aziya añára lok fai. Rohingyar uore yó zulum, Kashmiri musolmanor uore yó zulum, Hindustanor musolmanor uore yó zulum, Pakistanor musolmanor uore yó zulum, balke Pakistanor mare hukmarani yó musolman, onora hoi faro, héçe yó zulum, Hindustanot mare yó, héndilla mane ki duniyat mare zeçé zeçé musolman ókkol asé, saccair uore guzara goittó sádde óile hár zonor uore zulum. Itare zulume ki gorí fela? Giraftar gorí fela. Yián óilde jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame 1445 bosóror agote zikir goijjé de cis yián. Háf garátte nile wapes, ze garátte nile hé garat mare wapes gole goi. Dini Islam imanor dolot nille hunti, gara honnotte nille, Madinatte nille, Madina Corifotte nille, wapes Madina Corifot wapes loti zaibo. Kengori lotibo? Zulum zohon duniyar kuna kunat mare zulum zohon am ói zaibo goi, kotol zohon am ói zaibo goi, addol zohon hótom ói zaibo goi, zalim zohon am ói zaibo goi, manúic ókkole rowana cúru goribo, zendilla niki train loi sofor gore, bus loi sofor gore, bibinno rokomor sofor gore, soforor toiyari gori intezar gori táke. Kiyólla late zaiye de óile manzilot mare foóñsi no faribo, sowari lok no faibo. Same to same manúic wapes iman aiccé hunti Madinar inti. Wapes zine de insan tamam musolman Madinar uzu wapes loti zaibo goi. Toi buza zadde ki mar báin ol, kiyamotor nicana, kessú nicana aijjó complete, mane ki nicana. Lekin kiyamot hoóñtte óibo, hotúnot óibo, hon thaimot óibo, malike behétor sine. Ziyánor elóm Rosúl sallallahu alaihi wasallamore Allah pake zanai no de. Ehón duniyar mazé en ekkán zaga nái zulum no gorédde. Zulum gorédde sirif har uore, mumenor uore, musolmanor uore. Ar honó zator uore no. Har zat cántit mazé asé. Kiyólla? Allah pake duniyare banaiyé de yó, Allah pake emtahanolla banaiyé. Allah taala duniyare emtahanolla banaiyé de. Yián musolmanolla, mumenolla yián koyed hána. Manúic uggúa 4 mac, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 10 bosór ziyól zodi háitte dóile manúic íba hoindala goríyore guzara gorédde, detentionor bútore, ziyólor bútore. Híbar mon mani ehón ekkán cis no solibó, solibó de har mon mani ziyólor kanun motabek. Ziyólor mon mani motabek solibó de. Yó malike duniyare banaiyé zine de insanolla malikor gulami goríbillai. Zobinor uore solibó de sirif malikor hókum motabek, malikor kudurotor nizam motabek. Onora añárar mon motabek no solibó. Yián clear. Toi mor hozorot ól, añára update or uzu zai, war or update, endilla Turki loiyére, Israel loiyére. Maincór muúntu añára tarár loi honó lenden no gorí, but ódode duniyaiye hoi faijje lenden gorér né no gorér. Hátiyar Gazat mazé ziín niki air strike ókkolor kabarot mazé made in Turkey hoiyére sida liká. Kiyólla iín yar agotí besa kina goijjé, kiyólla dec hóde yián ekkán arekkánore besa kina goré. Honó aziya Turkiye honó Gazare maribálla honó besa kina goijjé de no. Dec hóde igín ek torof publicor zibá niki tax, zibá niki GST tax ókkol lo, ibá loiyére hátiyar ókkol besa kina goré. Tiyañ ibáre budget boro goré. Híbat mazé ful banan forer, rasta banan forer, military ókkolor hóroca don forer, department ókkolor hóroca don forer, bibinno cis ókkol. Toi cis ín mazé fucé ibáre ki goré? Ruling goré. Ehón mor báiyain, mor viewers ól, Turki aziya takriban 29 tarík, 30 tarík foijjonto lenden, mane ki, dekawar uore no gorér, andekawar uore gorér. Onora yó hoi faro, añára yó hoi fari, duniyai yó hoi fare. Lekin goda haliya zibá meeting óiye Turkir mazé, meeting ibár mazé Turkir hakikotore dóri félaiye. Tayyip Erdogane córmindar zoriya ne naki hakikot imanor zoriya, Allah behétor zane, dilor malik Allah. Ar goda haliya lóti Turkittí elan gorí diyé de, Israel loi añára ar honó deal no goríyum, honó business no goríyum, honó lenden no goríyum. Ottún foijjonto, zetún foijjonto two state solution, ziyán niki Filistinor dec, Filistinore mani no loi, Filistinore alok dec gorí no de, ar ceasefire permanent gorí no de, ettún foijjonto añára tarár loi deal no goríyum, yián ekkán mane ki Turkir headline or news ot mazé clear declare goijjé meeting ibá. Toi saiyum deri, te hóde yián eto mac foijjonto te nizam mari tai faijje, ahéri woktot mazé te zodi awaz der óile, hakikot hoddúr fore zai ródode, añára onora beggúne sini fari. Ehón Israele tomul lagadde Hamas, Iran, Hezbollah tiní zone miliyóre Ramzanor aguti aguti boro damaka goribo hoiyóre propaganda ókkol Israelor mediar orti felar. Hamas edde Iran, Hezbollah tiní zone mili Israelor bútore en en damaka ókkol goribo Ramzanor aguti, yián ekkán tar mediar torfótti hala hata taddi fake news koumore propaganda ókkol felar. Toi ziyánor zoriya onora dikór te zodi suta zodi tuwai no fadde óile te kengori attack goribo, tar monore kengori te tosolli dibo, te goitto saádde yiánore kengori goribo. Toi yián zodi no hódde óile te muka fanne. Har woktot mazé tar uzu hotá hoile motto te ki hoó? No, añára civilians ore no mari, edin ICJ t mazé yó hotá yián hoiye, añára sirif Hamas ore mari di. Mar beinol. Toi buza zadde clear tar nozoriyatot mazé Gazar Filistinor mazé 2.3, 23 lak manúic in beggún, mane ki dhulonor folotik bura foijjonto har zon Hamas. Yián óile fottí zonore te moutor nicana bana. Toi yar fore Israel loiyére, Hamas loiyére, sorry, Israel loiyére, Hezbollah loiyére, doromoro hon, war, e kulotti maille, inti marer, inti maille, inti marer, zin niki tarar adda ókkol asé, base ókkol asé, zagat mazé nicana gori gori ore marer. Toi ehón manúic ókkol háli ói giyé zaga iyanotti, lekin mal samana Israelottiyó doromoro luksan ór, itarattiyó doromoro luksan ór. Toi yar fore mor beinol, ekkán óiye de kúcir hóbor óiyo, perecanir hóbor óiyo. Har din to añára kúcir hóbor hoçé fai, har woktot mazé perecanir hóbor. Tamam duniyar mazé suk háçaiyóre só, time diyóre só. Ódode perecanir hóbor bade kúcir hóbor no táke. Ende yián kúcir de perecani duniyar milaiya, kúcir hóbor kiyólla hoilam? Cómbaror bútore duiyán mamala óibar asé. Aziya óiye de bicíbbar, duiyán mamala óibo cómbare, aibó de cómbare, cúkkurbar, cónibar, roibar, cómbar, sair din baade. Ekkán mamala óibo de hoçé, Moskot mare, Raciat mare. Ziyánor mare dawot diye Filistinore, Filistinor armire, yar forte Hamasore. Tará héçe zaiyére miting íbar mare join óibo. Yíanor mare ki faisala goribo de, miting óile be hoi fariyum de. Arekkán Joe Bidene, US or prodhanmontri, mane ki, Mossad or team joldittú joldi France or mare 2 dinor agote onorare hoiyi, toratorittú toratori deal goribillai. Ehón kiyólla Israelor public ore Israele ruki no fare, control gori no fare. Public ehón foillattú boro high guna level protest gorer. Jan foijjonto to zargói de tará ar porba no gorer. Kiyólla? Aziya musolsol 6 macor uore tarár hostage or manúic honó uore tará aijjó ani di no fare. Lagatar mane ki tar business foijjonto 60 billion, 60 billion hoile zodi 60 korol, 1 billion mare 1 korol, 60 billion foijjonto tar business shutdown ói giyói. Tar news ot mare, tar media r ot hoiye de yián. Toi giya iye hoódde ki Joe Biden hoódde cómbare mane deal óibar, bodda deal óibar, mane ki chance beci. Buza zadde ki deal goilleyo duniyaiye to Hamasore to terrorist hoiyére no mane. Hokkán dece UK, US, US e to indala, Israel, hokkán dece be mane de terrorist hoiyére. Aziya zodi US e zodi terrorist zodi no manito Hamasore, jong iba utunor mare zedin mane ki manúic mara cúru goijje Israele, hédin ceasefire gori fela faito. To Americane ziyán hoibo yián be óibo de. Kiyólla duniyat mare ehón duniyabi etobare tar dhanda beci dhoóñr, tar hotá fottí zonotte fúnan fore. Kiyólla te maribo de iba awaz beci bodda. To ei hísabe tar uorotte honókiye hotá hoi no fare. Lekin Arob ore to ar ek torofot mare, Arob óiye de Cin ar edde Raciar gulam boni zagói, ar ek torofot mare US or gulam boni zagói. Toi ehón duní mikkátti holot fori zagói. Tará ítalla honó zagat mare hissa loi no fare. Hissa harátti lon fore, uitará dormo loi okkodilla de híndalla komotte hissa lon fore. Toi mor báiyain ól, cómbar din deal iba óibo, hostage or manúic ókkolore hozon cúçaibo, lekin Hamase mane de óile. Hamase hoódde añára yó toiyar, Israel yó toiyar. Ziyán niki maijjottí coron laiggé, tuáñrar IDF force ókkol loi felan foribo, lekin IDF force hoódde ki añára ceasefire goilleyo 6 hafta, mane ki permanent no goríyo. Añára eçé na ceasefire goríyum de, Lebanonot mare añára ceasefire no goríyum, marat táki. Onora báfi só. Itar cóitani hoddúr foijjonto. Te buza zadde ki ite, tar kurusire, tar hár cisore basaibillai, i muka iba ar no faibo. Bórpur sáte faida tuli lodde rite. Te iba mane ki meeting iba solibo, meeting iba cómbar din añára hoi fariyum, dua goriyum beggune Romzanor agoti, at least ebbere Romzan, Eid fura zagói fán foijjonto kessú manúic ration wagera faibo, manúic ókkol hóindala dukkót goda haliyar part ot mare hoiyi, no sóde óile part iba zaiyére saiba 205 lombor part. Toi mor hozorot ól, iín óilde fura Gazar edde Filistinor, Israelor update. Ehón onorare ground or kessú update hoi, ground ot mare ehón Rohingyar maain bafain perecanit mare kiyólla. Beci beci maain dotti, fuain dotti, bafain dotti fuain alok gori felaiye, fuain dore juda gori felaiye maa bafotti. Ehón military r bútore tarare cumar goijje goi, tarar sáte ki gorer, ki no gorer. Cumar goitte ki hoi goijje, tuáñratte sát don foribo, tuáñratte training don foribo. Yiánor cánor mare ehón onora dikor, zatti zeddúr zehenot aiyér, eddúr opinion onorare pec gorer. Toi yar fore mor báiyain ól, Mog yó apna toiyarit mare, Mog yó ki gorer, ehón zinore sibi farer, zinore domki diyore, homki diyore ruki farer, tarare ruki. Kiyólla, Rohingya zodi military ot zodi join óiye de óile, Mog hámaka hótibo de yián hoi fare. Agar zodi military zodi Rohingyare use gori faijje de óile, military r faida, military tte maran no forer, hare Mogore, Rohingyare te marai farer. Yar fore te Rohingyare military ye mari bade wapes ode ode ziyán goitto mone hoó yián gori farer. Kiyólla ehón Arkanor zobinor mare añára sirif añárar zobin, añárar woton hoiyére dawa gorí di. Lekin zobin ín añárar otún foijjonto no, 30 bosór foijjonto lla zaga gihín almost India de Cinare di félai. Onora ite tatte hé takot nai Bormaiyate. Zalim Min Aung Hlaing te hé takot nai, tare power hone der, Cina de India ye. Tarar bol loiyére te Borore dua gola félaiye. Boror zedún party asé, beggúnore mojburan PDF bana félaiye. Kiyólla, itatte hé power nai. Íte dui lombor, Israelor prodhan montri íba. Dui lombor gua. Tin lombor gua óiye de Indiar gua, Narendra Modi. Te ehón Hindustanor mazé yó zulum, otor bare zulum gorer, mosjid ókkolore cóhid gorer, musolman ókkolore dóriyore ziyól dhali der. Héndilla mane ki Mufti Salmanore yó, mane ki, ekkanottú zomanot faile, ar ekkanottú zomanot faile, tinnanottú zomanot fai bade iya, cóta ibare 1 bosór de 3 mac foijjonto ziyólor faisala goríbilla buli ehón kucíc gorer. Adiya musolmanore sáre mikate onorare hoiyé, cúrut mare iman Hontí cúru óiye Modinatí, wapes hoçé zaibo iman, Modinat zaibo, musolman beggún wapes Modinat mare rowana óibo, wapes óibo, mor báiyain ól. Toi mor báiyain ól, iín óiye de aziyar update, añára yar fore mor báiyain ól, Allah subhanahu wa taala ehón ekkán ciz onorare dini part ot mare hotá hoiyum. Ehón añára hoidde ki, folana nomaz no forer, dosana nomaz no forer, añí nize nomaz no forir, añára nomaz no forir de no. Añárare Allah taala, añí ki guná goijjí? Añí ki guná goijjí? Añí kiyólla nomaz añí no forir de no. Allah pake zodi jin edde insan, bonda edde bondi loi zodi naraz ó de óile, Allah subhanahu wa taala foilla cúrut mare ki gore? Rizikore bonno gore, niyos bonno gore, Allah pake diye de niyamot bonno gore. Foilla cúrut mare Allah subhanahu wa taala añár loi naraz óiye de óile, Allah pake añáre Allah pakor muúntu sojida goitto no dibo, ruku goitto no dibo. Toi buzá za de ki nomaz foitto no dibo. Ruku sojida hoçé gora za? Nomaz ot mare. Toi agar zodi nomaz ot mare zodi añára zodi nomaz añí hoidde na, añí to no forir de na, añí forir de di, lekin añí yián no bábi de ki Allah añár loi beci naraz, añí ki guná goijjí? Allah naraz óiye de óile Allah pake hono ekkán jinis onor dañti cíni ore loi no felaibo, ciz yián óiye de nomaz Allah pake cíni ore loi felaibo, Allah pakor muúntu nomaz foitto no dibo, Allah pakor muúntu sojida goitto no dibo. Yián hoito mone hoór fañs wokto nomaz, mor báiyain ól, hár woktot mare kúcir hálotot, perecanir hálotot, aram, biyaram, hár hálotot mare foribilla kucíc gorí. Yián hoito mone hoór. Ar kuccú báiyain de nomaz foronor fore yó, tar fore yó hono ekkán faida no far. Nomaz ottú añára, nomaz fori bade yó dode añára burai ham gorí farir, nomaz fori bade yó Allah pakottú añára hono ekkán jinis hásil gorí no farir. Yián mane añárattú ki cek goran foribo? Añárar uzure cek goran foribo. Uzu zodi sóiyi no ódde óile nomaz sóiyi no óibo. Uzu zodi sóiyi óiye de óile tuáñr nomaz guarantee sóiyi óibo de yián. Tuáñr nomaz, añár nomaz sóiyi óiye de óile zindigi automatically sóiyi. Nomaz sóiyi no ódde óile zindigi sóiyi no óibo, mor báiyain ól. Ítalla añára uzure cek goríyum, uzure uzur nani cíkiyore banaiyum, mor báiyain ól. Uzur foroz edde sunnotore añára adai goríbilla kucíc goríyum, ebbar homgán forozgánore adai goríbilla cúndor gorí kucíc goríyum. Toi yar fore mor báiyain ól, ar kuccú báiyain de hár woktot mare añárar iya, hár woktot mare Allah pakor nacukurani gorí, Allah taala añárare mane ki diye, mane zeddúr dom foitto eddúr no de, yián goitto mone hoór gorí no farir, yián loito mone hoór loi no farir, biyan no loitik azinna foijjonto Allah háli añáre diker de ne, biyaram dibillai, emtehán goríbillai, ar manúic no diker de ne, añára bout rohomor cíkayot ókkol gorí. Yiánor cáne mare onorar ekkán short, onorare gótona hoi dahái, onora buzí faribá. Uggwá mane ki businessman, businessman ite beci fucá ala, ite óiye de Europe-or ekkiyar. Te ite mane gari sole de ziyán niki gari solai, yián óiye de 1 lak dollar foijjonto asé, US-or dollar. Itar foijjaiye ziyán niki sore yián óiye de mane ki hawar jahaz, 2 lak. Te ite tar driver-ore hoódde, añáre hoódde, mane ki uporwala Allah ye hoódde beggún diye, lekin añár foijjare ze plane gán diye 2 lak tiya, añáre gari diye 1.5 lak tiya, lekin añí hoódde yián mare cánti no fair, kúci no lager. Kac hoódde, añáttu hoódde añár foijjar nani plane táito, añáttu hondilla kúci laito. Ite yián hoiye. Te héton mare assát bade uggwá mane ki manúic aiccé, tar garire deki, cúndor deki bade fusár goredde, hoódde tui mind no gorodde óile, aib no dórodde óile, añí gari gán ekkán sai fariyum né? Hoódde becók sai faribi. Hoódde aziya hoódde, añáttu gari ziyán asé hoódde yián hoódde sirif 50,000 tikka gari. Tor yián hoódde 1 lak tikka gari, aró latest update, yián latest model, yián ehónor model gari yián. Toi aziya hoódde kac, aziya gari yián añár óito añí hondilla kúci óitam. Toi héton mare ute ehsas gorí faijje de no kire. Añáre to hawar jahaz na no de. Añáre to homgán, itattú boro behétorin ciz diye no niya Allah ye. Toi añáttu to yián mare cúkur goron sa. Allah ye añáre diye de ciz yián mare. Toi ute giyé goi, ute zai bade tar gari ziyán 50,000 tikka asé, yiánore saite ocánti gorer. Toron mane ki, uggwá mailafua duri duri aiccé, ki óiye de, tui ocánti kiyólla goror? Ite hoódde no. Hoódde añí ocánti gorí de, añár gari gán hoódde, aziya hoódde, ebbar hóssa gari, 50,000 tikka gari. Gari gán hoódde, aziya añáttu hoódde, mane ki arozu lage de, ute añár foijjaiye soladde híndilla hoódde, 1 lak tikka gari gán óito, añáttu hondilla mane kúci laito. Te iín óilde uñror tobka maincóre soón, yiánor cánot mare buzá dahái de, onora fore zaiyóre buzí faribá. Te ite ki goijjé? Mailafuaré hoódde añár foijjar hañsé 1 lak thíkka gari, añáttu 50,000 thíkka gari. Yíanor mazé añí kúci nái. Mailafuaye hoódde, toré to at least gari óile diyé, añáttu to gari nái de bas loi óile zam forer añáttu. Ki hoiyé? Bas loi zam forer. Toi tui to gari loi óile zai faror. Toi ite hétonor mazé buzí faijjé no ki? Añáttu to bas loi óile to sófor gorá no forer. Thaimor uore zaiyóre entezar gorá no forer. Basor sófor zin asé, thaimor uore entezar gorá fore. 5 minit, 2 minit let óileyo bas lok no fa. Toi yar fore tui mailafua mane ki yián hoiyé hoi bade ite ehsas ói faijjé no ki de. Añáttu boro nisi zin asé, inore na sam foitto, añáre diyé de yíanor uore na añáttu cúkur gorá foitto. Hár woktot mane añára onora, añárattu boro bec maincóre zaiyóre sai yíanolla añára malikore sini no fari, malikor hókumore añára mani no fari. Ze malikore sini no faribo, ite malikor hókumore keéngori manibo, mor hozorot. Toi mailafua bas loito giyé goi, saite bas sorere foóñsite foóñsite itar loi hotá hon mare 1 minit let ónor zoriya bas giyé goi. Zehón bas giyé goi, mailafua yían mare perecanit. Ar uggúa mane ki cycle loiyóre uggúa manúic aiccé, hóde kiyólla perecani goródde, hóde bas gán hóde giyé goi. Hóde cúkur gor, dusra bas to aibo. Añí hóde cycle yían loi hóde 30 kilomitar, 30 kilomitar foijjonto añí cycle yían loiyóre zai, hamot mare fottí din. Tui to bas loi óile zai faror adá gonta. Añí 30 kilomitar foijjonto añáttu cycle loiyóre zam foredde óile, añár sóforottú boro tor sófor behétor no ni? Toi mailafua hétonor mare buzí faijjé. Toi yar fore tui cycle ala ite zaite zaite eddókot mare foóñsce. Foóñsce bade taré te perecani gorédde ekkán zagat mare. Hóde mane ki bor ói gilam goi, perecani ói gilam goi, cycle yían loiyóre 30 kilomitar foijjonto añáttu cycle solam foredde óile, barbar barbar yían loiyóre ar hóde solaito mone no hoór. Acanak uggúa mailafua wheelchair loiyóre endilla sakka loi gari asé de, theng báñga mailafua uggúa aiccé. Mailafua itare dekí de tui engori udas kiyólla, perecani kiyólla, ki óiye tottí? Ite hóde fusár no goris, hóde cycle yíanor uore guccá aiyé de, hóde aijja hóde fottí din, fottí din hóde 30 gonta foijjonto añáttu cycle yían loiyóre zorurot fura gorá fore. Toi yíanottú boro uñre zai no farer, folana kolot yían asé, dosanattú yían asé. Toi mailafuaye hóde toré ekkán añí hotá hoi. Toré to baba, toré theng óile diyé, cycle óile diyé, añáttu to theng uddá nái, añáttu háte wheelchair zin asé, háte thelam fore. Añáre to theng óile no de. Toi mor báiyain ól, mailafuaye zehón yían hoiyé, toi mailafuaye hoi bade mailafua hínti giyé goi, zaite zaite ar zagat mare zai foóñsce mailafua, zeddúr mare zam fore, saádde héçe ekzone mane ki zutalla perecani gorér. Zutalla zehón perecani gorér, híte fusár gorédde, mailafuaye fusár gorédde, tui kiyólla perecani gorédde? Hóde añáttu hóde zuta nái de yíanolla perecani gorédde. Toi mailafuaye hóde tottú to zuta nái, hóde añáttu to theng nái. Mor báiyain, tottú to zuta nái, theng asé, at least theng óile to asé. Añí zuta finto mone hoilé añáttu theng to nái, añí zuta fini no fari. Toré to upor walaye toré mane ki theng óile di. Ítalla mor báiyain ól, yíanor mane ki buzáito saidde onorare, añára hár woktot mare Allah pakor niyamotor nacukrani gorí. Allah pakor hár woktot mare niyamotor cíkayot gorí. Toi Allah taala niyamot uitaré de ze niyamotor cúkur goré. Allah subhanahu wa taala niyamot uitarattú cíniyoré loi fela, zará niki niyamotor nacukrani goré. Ítarattú Allah subhanahu wa taala niyamot cíniyoré loi fela. Añára honódin kiyólla malikore sini no fari, añára hár woktot mare nizottú boro bec ala maincóre zodi sai, añára honódin okator uore ai no fariyum, malikor formadar boni no fariyum, malikor honó ekkán hókumore añára mani no fariyum. Kiyólla onottú añáttu endilla añáttu boro bec maincóre saide óile añárattú heros, lalos beci ai zaibogói. Beci ai zaile mattor añárare duniyar torofot mare thani loi felaibo, dinor torofot mare añára ki ói zaiyum goi, komzur boni zaiyum goi. 60, 80, 70 bosóijja bura maincór nani ói zaiyum goi añára. Duniyabire muhábbot goríya manúic íbar mesal óiye de 90 bosór, 80 bosóijja maincór loi kodhilla mor báiyain ól. Yíanolla buli añára hár woktot mare Allah subhanahu wa taala diyé de niyamotore añára kodor goríyum. Allah taala niyamotore kodor goré de ítare niyamotore Allah pake barai de mor báiyain ól. Onorare añí edinna zibá niki Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhur góthona ziyán niki añí onorare hoiyí, zibá niki Islamor tarikot mare zibá Muta jong zibá niki war ibán mare hósusan 3000 edde 1 lak lockor Muta hoódde zaga yíanot mare. Yíanot mare jong ibá óiye, ibá tinnúa sáhaba Rosúl sallallahu alaihi wasallame uggúa sáhabar bodola loibálla buli foóñsaiye de, zibá mane ki fúilla cúrut mare Allah pake sefa salari banai de, héçe óiye de Hozorot Zaid bin Haris rodiyallahu taala anhu, dui lombor óiye de Hozorot Jafar bin Abu Talib rodiyallahu anhu, tin lombor sáhaba zibá asé Hozorot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu. Tinnúa sáhabare Rosúl sallallahu alaihi wasallame sefa salari banai diyé, hóde ek lombor ibá óiba, ibá zodi cóhid óiye de óile, kiyólla Rosúl sallallahu alaihi wasallamor mubarok zubanottú ziyán niliyar hámaká ói zagói. Cóhid óibo de yían, ódde cóhid óibo de yían, olla clearly hoi di félaiye, tinnúa fáisala gorí félaiye. Tuñí zodi, agar zodi Hozorot Zaid rodiyallahu anhu zodi cóhid óiye de óile, Hozorot Jafar rodiyallahu anhure dibo janda, Hozorot Jafar rodiyallahu anhu zodi cóhid óiye de óile, Hozorot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhure dibo. Yían hoi di félaiye jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, yar fore rowana ói giyói. Ín kafere mane ki hóbor fai giyé goi. Kafere zehón Pashto Empire zibá asé, íbaye Roman Empire ttú ki goijjé, modot maiggé, kul milaiyóre 1 lak foijjonto ítarare fouji di buarolla. Toi jong ibár mazé Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu yó accíl, lekin Hozorot Khaled rodiyallahu taala anhu to bana noiya musolman óiye de thaim ibár mazé, zedún Islamor mazé cókosto faiyé, héçe bútore beci cókosto di faijjé de, 2800 buaror mazé Hozorot Khaled rodiyallahu taala anhu ye di faijjé de. Kiyólla, íba mane ki gura hali lóti beci mane ki training loiye, beci practice goijjé. Ar íba hándanor bútore, ar mane ki business tijaror hándanor bútore ti parwaic faiye, gura táite táite training loiye, buaror ek ek hissare bála gorí buzi fare. Mor báiyain ól. Toi yar fore ti mor hozorot ól, íba mane ki zedin Islam kobul goijjé, tóra cómor fore ei jong ibá, Mutar zibá niki jong asé, ibár mazé 3000 hoçé 1 lak kafer apnar lockor loiyóre, kaferor lockor dekí bade, itarar lockor kuccu kuccu sáhabaye keram ókkol noiya noiya óiye de hísabe komzur, héddur strong iman no thaim ibá. Toi etonot Hozorot Zaid rodiyallahu anhu ye hoódde, tuáñra añára sirif maincór tadad no saiyón, añára jong ibár mazé sirif malikore razi goríbilla, noóile cahadot, noóile gazi. Duiyanottú ekkán noóile fata gorí, noóile cahadot háiye. Te tarar hósala baráiye, barái bade, yar fore cúru goijjé, jong cúru goitté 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 goitté, jong ibá onorare short gorí hoi deháidde, almost lamba ói zargói de hísabe, jong cúru goitté goitté goitté, Hozorot Zaid rodiyallahu anhu cóhid ói giyói. Beci kafer ókkolore maijjé, lasot mari tara ki gore, ekzon duizon marite marite kore zakti aiyére ki gore, war gore. Toi indala dusra Hozorot Jafar rodiyallahu anhu re diye janda, Jafar rodiyallahu taala anhu ye, yar fore ducmonor lenot mare goli, hára cúru goijjé, maite, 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 tar den átore cóhid gorí félaiye, tañí ban átot mare dóijje jandare, ba átore cóhid gorí félaiye, yar fore tañí madala loiyére, lasot mare tara sari mikkátti giriyóre cóhid gorí félaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar fore te Hozorot Abdullah bin Rawaha rodiyallahu anhu ye jandare samali loiye, tañíyo indala goríyore kotol goijjé kafer ókkolore, yar fore tañáreyo sari mikkátti giri dóriyore cóhid gorí félaiye. Tinuwa sáhaba cóhid ói giyói, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abdullah rodiyallahu anhu zodi cóhid óile tuáñra nize baze basi loiba, sefe salari honnuare roiba de yián tuáñrar choice, tuáñra goríba. Hétor mazé Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyére jong ibár mazé Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu zibar history re foribilla beyan gorí diye, adiya zibar history mor báiyain ól kafer mucrik kiyamot foijjonto dóra. Dine Islamot mazé aziya mor báiyain ól boro boro mane ki hindala fighter Hozorot Ali rodiyallahu anhu, Hozorot Umar rodiyallahu anhu, ar uggwá de Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu. Ín óilde Islamor tarikor mane ki bahadur ókkol. Anyway, ín añí onorattú beggúne hoi faro, lekin iyát mazé buzanor moksod yián, aziya onora só imanor power edde, beimanor power hoçé 1 lak, hoçé 3000. Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu ye, ín beggún, eçé zedún niki waror, war ín beggúnore Allah subhanahu wa taala ye Madinat mazé, Masjidul Nabawit mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame kuccu sáhabaye keram ókkolore suke saiyóre tarare boyan gorer. Nokcá soledde hoçé Mu'tat mazé. Héçe yar nokcáre Rosul sallallahu alaihi wasallamor mane ki muúntu Allah pake rakí, kélin beggún dahár. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Zaid rodiyallahu anhu cóhid ói giyói, yar fore second janda Hozorot Jafare mane ki dóijje, Jafarore cóhid gorí félaiye, Hozorot mane ki Abdullah rodiyallahu anhu ye dóijje, tañíyo cóhid ói giyói. Ehón hoóde ziba niki toluwar, zibar nam dini toluwar, zibar nam Saifullah, zibare dini Islamot mazé lokob diye Rosul sallallahu alaihi wasallame hát tuille mor báiyain ól Masjidun Nabawit mazé, "Ya Allah, Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu re tui, ya Allah, modot gor, indala fighter, indala sefe salari beci zorurot dini Islamolla. Allah taala, tañre tui modot gor." Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Hár sáhaba cóhid óibilla kuwaic gore, arman gore, arzu gore. Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu zedún kuwaic gore cóhidolla, tañr laifot mazé tañí cóhid ói no fare. Tañlla dua hone goijje? Rosul sallallahu alaihi wasallame iman aníbella yó dua goijje. Yar foretti ziba niki jong iba Mu'ta jong ibat mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goijje Allah pakor hase, Allah pake dua kobul goijje. Jong ibat mazé Hozorot Khaled bin Walid rodiyallahu anhu ye toluwarore loiyére ducmonor safot mazé goli. Yián mazé likédde akaber hozorot ókkole, mufassir ókkole, 16 wán edde 19 wán bas rewayat mare 18 wán foijjonto toluwar báñgi giyé hoór mor báiyain ól, onora báfi só. Hondilla ibá, war ibá hondilla óibo. Imanor jozba, mor báiyain ól. Hoçé 3000, hoçé 1 lak. Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu beci brain, beci bála tar. Hondilla goríyore tañí war goríbo de, in beggún bacpanor lóti training loiya. Guñça, tir mara, mane ki position, hon positionor uore táhon foribo. Ódode sáhabaye keram ókkolore fissali ainne noiya sáhabaye keram ókkolore itarare morar bútore zehón endilla tight, motar morar bútore zehón gola loiye, sirif okule zedún asé, edún lainor bútore táhon foribo, boddo ói zale goi zodi sari mikkátti giri faribo. Giri no fare, efan dunu morar dormiyan mare itarare liyainne, liyani bade manúicore swap gorí fele, manúic change gorí fele, hone Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu. Ziín niki noiya sáhaba ókkol asé, itarare muúntu diye, ziín niki foilla uitará dikké kafer ókkole, inore fissali ainne. Iya kafere dhorai giyé hóde itarattú to lockar aró aiyér noni hoiyére. Tarfore das cúru goijjé. Ze haça, ze mara maillo mor báiyain ól. Yián mare Hozorot Khalid bin Walid rodiyallahu anhu ye fota goijjé mor báiyain ól. To sirif yián kiyólla hoide háide añí onorare, in kucci imanor jozba mor báiyain ól. Ehón onora dikór, duniyar uore zar bútore iman táibo, Allah subhanahu wa taalar modot híbar fóti asé. Eddurot bos no, Allah subhanahu wa taalar firistar modot híbar fóti asé. Ítalla mor báiyain ól, pakka mumin bonibálla kucíc gorí, endilla dini history ókkol añára agar zodi añára fúni de óile, añárar iman zeddúr añárar bútore ón foitto, heddúr añárar bútore iman nái mor báiyain ól. Hé, Allah añárare hár boktot mare hoódde noni, "إياك نعبد وإياك نستعين." Ya Allah, tor ibadot gorír. Allah direct ibadot no gorí bade, "اهدنا الصراط المستقيم" direct hoi faitto ki no faitto, tuáñra direct hediyat mago. Allah hoódde ki hediyat magibar agoti añár ibadot gor. "إياك نعبد وإياك نستعين." Tora añár ibadot gor, yar foreti añáttu mang. "اهدنا الصراط المستقيم." Allah taala yiánore háta bade direct modot magi to hoi faitto ki no faitto. "حي على الصلاة" agoti Allah pake no hoiyére, "حي على الفلاح" agoti hoi no faitto. Kamiyabi lo, agoti kamiyabi lo, yar foreti tuáñra nomaz foro. En to no ho. Ki hoiye? "حي على الصلاة" agoti hoiye, agoti nomaz foro. Yar foreti "حي على الفلاح", kamiyabi lo hoiye. Sisin buzan foribo mor báiyain ól. Te aijja añára hás goríyore dini Islamor iín óilde dini hero ókkol mor báiyain ól. Ziínor tarikore añára fori de óile añárar mane ki komzur iman ennin taza ói zaibo mor báiyain ól. Ítalla Allah taala añárare hususan komzur iman ennanor uore mehénnot goríballa toufik douk. Allah taala añára zane goijjí de, no zane goijjí de gunáre Allah maf ata gorok. Amin. Aidde Ramzanore Allah pake fottí zonore nosib ata gorok. Amin. Mor báiyain ól, beci kimti mac, beci kimti din ókkol zargói de, ze macot mare 80 bosóror uore ekkán rait, ziyán niki Lailatul Kodor fottí zone hoi faro. To yián cupaiya Allah pake ze niki rait ibá faiye bas 60 bosór fán uddo muckil ehónor zobanot. Hé, tallai Allah taalar hañsé dua goríyon, Allah taala mukammal añára beggúnore 30 ruza Lailatul Kodor córe Allah pake añára fottí zonore nosib gorok. Amin. Ya Rabbal Alamin. Onorar beci rahmot. Part, incállah, 207 lombor partor intezar goríyon. Ibá mare aró kessú Khalid bin Walid rodiyallahu anhur Islamor zibá niki second jong asé, ibá tar kessú history aró beci gorí asé, lamba ói zaibo de hísabe onorare no hoidde mor báiyain ól. Allah taala za añára hoiyí fúinni, sóigan fúni amol goríballa toufik douk, golti ganotte Allah pake añárare maf gorok. Gazar de Filistinor musolman, Rohingya musolmanore, endilla Filistinor musolman, endilla mane ki Kashmiri musolman, zeçé zeçé musolman ókkol duk far, ocántit mare asé, Allah pake tarare joldi te joldi modot ata formok, rahmotor mac ibare zoriya banaiyore tarar mane ki muckilatore hótom gorí douk. Amin ya Rabbal Alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.